Jotona dibur kaham lukurok laibu phaikai kok sanai jotona dibur kaham tini sung saimanka tini borong gonang David Mura Singh Agartala to Delhi je himi thangmani tini bini sakhamia ngi thangka karon belai satung te hathai kanani ba aboni bagai problem ka tabuk bono asam hastini hoite jung juwai hospitalot langui tongo saimanka je belai san mane hekebe satung san stro khai ingka kisa lengjak tabuk bono talangui tongo juwai hospitalo ani CA Rahul Deburma bin logio tongo boba yang koksaka je hospitalat langui update 3D ni sajak bini naharmung Chiniti Prasado Phano Fionar bagai Delhi thang tongo abusung jotono saimano sara Tripurani joto Tiprasani Ashirbat hamkrai tongo sung saimano je ang niji baithang bini bagai prayer khlainai je dakti hamai basatung tei chini bagai dakti Delhi himi thanin bagai continuous tabuk sujaratei bo himina thangui tongko ani personal CA bono bo logi rohorjak ba bo tabuk David Mura Singh logion tongo ani CA Rahul Deburma ei bobai yang continuous krungui tongo mia horogo bo kok sajak karon David bai direct kok sanani ke bo belai lengjak abun bagai bo jehetu himi lengui tongo ba bobai kringyawi ani CA jehetu borno subadani bagai rohorjak bini logio ge borok subasu khlai tongo je kono problems ge sing logio tongo sing Tripura jara Tiprasa tongnai rok David ni bagai sini jotoni khaono suribung tongthung je dakti ke hamai bachanani bagai tabuk chini jara nai tongnai ani live nai tongnai rok kwbangma khaos ngo ke proshno sungoro chini borong gonang takuk David Mura Singh sakhamia bahai sadis please Chris Kishore Deburma bini tabuk takte kisa sense phaikya taising lengjak tongmani no tabuk haipano hospitalo talangui tongo ke jehetu bini logio borok rok tongo chini bini warriors rok borok bono hospitalot lang tongo especially ani je CA bo bini logio no tongo tabuk bono hospital lang thani ang bini bisingtui no joto update naharui tongo bahai bo jaga buti problem ga sob somoy bo phone khai imaiya karon boro himui tongma jaro bar phone khai ke boro phone pick up khai kok sanani boro bo lengle na continuous himui tongmani bagai gai epeno joto lukrok no man koinai bini bagai sing joto no surinani thum je baki state rogobo bahai bagai chubaiman sinbu bagrabai sing kok salai ready khaijak no gai sing niji baithang joto no bubagrabai kok sabuino joto step nahari tongo te bini logio je ani she rohajak tongnai Rahul Deburma bono ang offices samung khlairia boi bini logio rohori bini appreciatani bono bo logio rohorjak o jagani bini je official samung ani je CA bini official samung bo
himte tuino je ani khlainya nangmani rok bo khlai tongo abon bagai bono ang ri ro horjak ke asa khayo daktino hamai bachawn hini je ani life nai tongnai joto lukrok no mon koine chinti prasani bagai samung khai tongjao chini Fayung David Murasing bini bagai joto no suri di hini no ang joto lukrok no koinani muchungo sudu Tripura himia Tripura ni hasteo jara chini tiprasa Meghalaya rogo Assam te Guwahati town rogo chini lukrok tongnai rok borok bo naising laijak no bono karibo je fru West Bengal Bihar Uttar Pradesh rok je fru cross khayo azor rogo bo sung oro tongyawi sung arabo thangai chini David Murano sung subasuk khlainai gai jotono no umno koyo jotono suri jabaidi amsungno joto kham kurung tongbaidi chini dofa muthangai tongjana tongnan nangnai kesung thansa tongkai sung oboshoi chini naharmung chini wansukmung abo sung salsa sung oboshoi mannai chini imang salsa sung muk thangnai kintu chung joto thansa khai samung ma khailene thansani jobao sung joto miliwi ma tongnai kyabuni bagai joto tiprasa lukrok non ani khaksangma te hamjak muyafaro te ishorni thani obno suriwo je chini borong gunang David Murasing dakti hamai basathung te bono tebo ishor fandri thung je chini dofani bagai basu kosto khai diliwo himthang tomani jorawo kamsungno jotono hambai sung financial jodi naka ang toisa live khaifinai chini uri Bihar Uttar Pradesh rogo sogoi pro sung norno toisa update nai amsung nungsitung jotono kaham kurung tongbai di hambai